Somosya nai. Ar añár Nukumal báiyoré ó dehí to bout ki ofoman goré, añár báiye bála kessú goré dé tállai. To báiya, one age zon dua gorí, ze ziyán gorí gorók gó bái. Ekkán manúic bála ham goittó geile, ere sairgó fañssó cóitan táke. Te inor cóitan. Báiyain, Bangladec kempot eriya, onora ze hodún foto loi ekká ekká dura duri gorór, aijja foto ín loi aiccí, kiyólla hoilé, dilor moto foñsa raká tákito, aijja clear óibolla, ziyán niki ekkán dot accíl maincór dilor bútore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Juma mubarok. To, Nukumal bái, onoré añí hotágan didde, onor monozuk di añár hotágan úniban. To, onoré, onor boro báiyor moton onoré añí sodda gorí, one Rohingya fua. To, tore, yián dase aijja clear saf ói zaibólla, añí dase bóni bare añár fuañti ainní, añí loi bóni bolla hotá hoiyum, onora dase fúniba, fúni one video wa meherbani gorí share goríba no, hás gorí, thík asé? Reshmi, tuñí Bangladecor kempot giyó, zaiyene héçe añára Rohingyar hodún hosor finiyare dase tuñí foto foto maijjó de, hín keén keén óiye de, ín sombonde añára ekkán hoiyá óile beca beci meherbani óibo. Ar báiyain, onora fúni só ki ki hoódde ar bóni be. Añí e bosór Idor mazé bibinno zagat gúrte giyí. Zemon, aró baret giyí Kosbazar, erfore di Teknaf gúrte giyílam, erfore din daiti kempot giyílam ekkana gúribolla. To, añáre boin dhakké, bái dhakké, añí bái dhakki, tarfore di aró endilla kissú añár foricito manúic asé kempot. To, eçe giyílam. Zonor fore di aró tarar hóor ín añáttu beci cúndor laiggé. Tarfore añí hoiddé onorár hóor gún ekkán añáre don, añí findi. Añí hóor tottor findi, eçe aró gura, bura, beggún añáre saité aiccí. Aró cúndor lager hoiyé, to gura gura fuain ín loi ore, añí hokkán sóbi tuillí. Mane sriti hísabe rakíbolla. Tar sóbi gún ki goijjí, Facebook ot sári di, añár mobail nosto ói zai fare. Accá, tuñí idde héçe beraite giyó, beraite zaiyene, mane ki, añára Rohingyar maiyafuainor dress cúndor laiggé, tuáñrttu fosón laiggé, tuñí fini saiyó, yían tuáñr, tuñí zehón fini saiyó, tuáñre zehón cúndor laiggé, faijja uijje dase, añárar manúic ate faijje zin aiccé, bekkúne saite aiccé. Toi yar fore ehón foto ín erimma erimma duñrer kiyólla, ín sombonde tuñí añára Rohingya koumore kessú hoibá ki nohoibá, ar dekídde fura Bangladecót añára Rohingyare beci beci bálobacé, tuáñre endilla ofoman gorér maincé, tuáñr foto hodún leikká durar, leikká durar. Te ín sombonde ki tuáñr dilor mazé foñsara aiccé naki tuáñr dilor mazé aijjó saf? Yián gán ekkán añára Rohingya baf bái ainné, maa bóin ainné fúni fare fán, tuáñr dilottún saf gorí hoói do sá añáráre. Onor Nukumal bái aró hoiddé, báiya, onoré alhamdulillah cúkuriya. To, ar onorá Rohingya bái boindóre hoói, onorá hoito añáre tinnó sairgó manúic ofoman gorón deri. Hoito yián olla ofoman gorí faron de, har onorá decór fucák findiyóre sóbi ké di, e harone keén. To za hók, tinnó sairgó manúic íne ofoman goillé ki óibo añáre? Añáre to házar házar Rohingya bái boin ókkole bálobacé. Añár nathok saá de tará, Rohingya bái boin ókkole. Te tará to añár nathok sai, añáre bálobacé, añáre support gorér. To añáre kumpani bálobacibó. Te harone añár monottú añí Rohingya bái boin ókkolólla dua gorí ebong tarálla añár fokkóttu Rohingya bái boin ókkolóre, Rohingya decóre salute. To, onorá gorón gó, somosya nai. Ar añár Nukumal báiyoré ó dehí to bout ki ofoman goré, añár báiye bála kessú goré dé tállai. To, añí bái ibáre bái dhakki ar, añáre boin dhakki. To, añárar bútore uggúa kúb afon bái boinor moton. To, báiya, one age zon dua gorí, ze ziyán gorí gorók gó bái. Ekkán manúic bála ham goittó geile, ere sairgó fañssó cóitan táke. Te inor cóitan ín lara di ginde kissú óito no, 10 zon onoré bálobacé de, incállah, íne alhamdulillah. To bála táiban, susto táiban, hono hotá zodi mone Accá, accá, thík asé. Tarforó tuñí aijja ki hoódde, Rohingya ókkol añí beci bálobaci, macállah, fúniyóre beci kúci laiggé. Tuáñre endilla ofoman gorér, tuáñr foto loi ekká ekká duraduri gorér. Tobe dase tuñí dase Rohingya ókkolore galagali no gorór. Tarforó dase taráre mane ki tuñí ekkán focónsa gorór, tarif gorór de. Yián dase añí beci kúci óiyi. Toi báiyain, onora fúni só. Íbar hodún fothó loi ekká ekká duñr óbar, tarfore asé íba ki hoódde, añí Rohingya ókkolore kúb beci bálobaci, bálobacát tákiyum. Wah, ki hotá báiyain. Hás gorí asóle asé, añára ziín gorí noní, iín de asé golti, añárar gollot. Mane fothó hókkan loiyéne, uitar fothó, uitar fothó hodún loi duradurí gorón mane, noóile tuñí duwá follower bec faiba, ar 1000 tuáñttú views baribó. Yíanolla bóli maincór izzot loi kélon hoódde yían cúndor noó. Hás gorí dekí de fottí zone ar zonor izzot loi kéla. Ó báiyain, social media hoóde íba utálla aiccé de, mane ki, ze manúice nizor talent ó dahái faribó, ítalla aiccé de. Tuñí tuáñr talent dahó na. Ar zonor fothó loi ekká ekká duradurí goródde yían cúndor noó. Yíanor mazé tuñí honódin kamiyabi no óiba. Ar din tuáñr fothó loi ar zone tanahani goríbo, hé, ette buzít faribá hondilla ocánti lage de yían. Hotá buijjó né? Tuñí hétte ki hoibá, añí koumolla engori ham gorír, añár fothó udún lage engori durar. Afsus báiyain. Hín de asé, Facebook, YouTube or modde, policy r modde asé. Kiyólla? Tuáñra Facebook or de, YouTube or modde tuñí noóile, giya ókkol saiyó, criteria ókkol mane tuñí fori saiba, ére ki ki asé de, ki ki mana goijjé de. Ek nombor or modde gali, galagali. Dui nombor or modde lenda funa fothó. Tin nombor or modde asé ar zonor izzot loi kélon. Ín bekkún mana. Tobe de asé, añárar Rohingya language engori tará mane ki no buzé to, tarfore de asé mane ki añára soli zargói héndilla ar. Galagali bon gorí, tuáñr talent tuñí dahái na asé, kessú foicá hamabálla kucíc goró, ín de asé bála ham maincé no goré, ziín niki tuáñra YouTuber, Facebook solor, tuáñrattú elóm asé de hétolla faror de, te tuáñrar elóm hénan de asé, mane ki ebbare nise giri zargói, nise fori zargói. Kiyólla tuáñra ar zonor izzot loi kéla faror de hétolla. Híyan maincé hoi no fare fengori cúndor gorí, zar talent ziyán ziyán asé, yían dahái dahái na asé, maincóre kessú bála bála video ókkol banaiyéne kessú cíkaiba bóli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.